Ó Rohingya baf báiyain, keén asó, gom asó né? Ehón ehón ekkán tottaza hóbor, onora tottaza hóbor gán saibar agottún request ekkán, video gán fúle Rohingya deki fare de híndilla suzuk gorí do, híndilla gorí share goró no, añí onorare dehái, só fúni só age. Assalamu alaikum, Rohingya báiyain. Onorálla ekkán beci ferecanir hóbor. Aziya de asé mane 10 tarík August 2024, cónibar. Te aziya de asé mane Koksbazar berate gil de, Báican Sorottún Koksbazar berate gil de hodún Rohingya bái boin. Te ítara abiccá mazé de asé bot dhufi beci manúic mara giyé. Gura fuain mara giyé, beçiyain mara giyé, endilla de asé mane beci mara giyé manúic. Te onora iín ekkána beci beci share goron. Ó báiyain, só, Bormat óile mori zargói, Bangladec óile mori zargói, ehón ehón arekkán tottaza hóbor, onora video gán share goijjó, ziín niki añárar koum Báican Soror modde asé, kintu kissú manúic kempor modde nizor egana guccíre saiti giyé de héçe, abiccár modde bot gán dhufi ene asé aijja. Beci manúic mori giyói, onora please ziín niki mori giyé ítaralla dua goró, ar mane ki, ei video gán beci beci gorí share gorí do, mane ki endilla aite aite musibotottún manúic ókkol basi fare fán. Onorattu zedún WhatsApp group asé, endilla Imo asé, endilla onorar zedún social media ókkol asé, onora zeçé faron eçé onora iín ekkána share goron, meherbani gorí. Iín de asé media mazé tula foribó. Hétolla mor báiyain, añárar aijja Bormar modde Moge mari féler, Bangladecor modde nize mori zargói, añára homikká zaitam bazi ól. Ehónor gorom hóbor, yián tottaza hóbor, onora video gán share gorí do, fottí zone zani fare fán, fottí zone buzí loi fare fán. Thík asé báiyain, dua goijjó bekkúnolla, Allaye añárar moot beci hosto ói giyói, mootor de asé monga goríballai, añára bekkúne dua goron sa, acá ummid gorí onora bekkúne dua goríba. Cúkuriya, jazakallah, onora bekkúnore dua goródde yíanollai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 10 bosóijja, 9 bosóijja, endilla uggúa mane maiyafua baiccé, ar beggún mori giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, iín óilde aziya cónibar 10 tarikor giya, kempor mazé hodún manúic beraite giyé. Báican Soror házure, Báican Soror ne, beraite giyé de eçé, aiyér de eçé bot mari háiye de. Manúic beci moijjé, 25 zon moijjé Rohingya añárar. Toi Bangali inti mal aner de eçé bóle, bot bot bóle, ziín niki giya zal boiyé, zalor fúñçar bóle, gósan háiye ta bot hán ói giyói, eçé mori giyói de.